Pasan dari Bapak Selo, mangkonyo Mega, jan manaruah-naruah sayang jo Mega. Nan cabiak patang se alun sehat le do, kini lah cabiak lo baliak. Pasan Bapak Selo, sini. Cabiak nan lamo abang, lai indak cabiak bana. Oh. Iya. Jadi, bapanjang juo ka lagu nan iko dari Bang Dedi, sairiang jo lagu nan iko ucapan kabake mamak dunsanak. Haji Muslim. Cabiak nan lamo Papa Selo, lai indak parah bana patah pinjai. Ondeh urang manjaiknyo. Kok ka bacarai, banyak dek awak nan takana, ondeh dek ulah, ulah urang oi katigo dain. Oi nan bakandang, kini ko lah dibari, kai di kini. Dek Papa Ab lai tibo. Makonyo denai kini, Papa Selo pajanan enten di makini, lai siaik juo. Oi nan koliang nan lamo. Pak Ir, selamat datang. Ya, Pak Ir, selamat datang, selamat bagurau samalam suntuak. Pak Selo. Yo, dipapanjang ka lagu nan iko, pasan Papa Selo kabake amak nan iko ko, nan badendang kini ko, paja nan enten ma kini ko, Mak. Tolong jaleh-jalehan, Mak. Nan urang tanah sirah nan lamo di makini ko. Baitu bana di Papa Selo ka jalehnyo. Masak nan di tanah sirah lah lupo. Oi kanti awak surang candonyo. Di mano kini ondeh inyo ko barado? Dan selamat datang, selamat bagurau samalam suntuak, samo marapek kito ka dalam. Sarok balai baitu pulo. Oh, pasan Papa Selo, oh, paja nan itu nan amak tanyo. Lah diimbau dek urang musajik patang mah, ndak tadanga dek amak. Innalillahi. Innalillahi. Tolong kecek angka bagi apaknyo, turut berduka cita. Mantan minantu nan lamo. Baitu bana Bang Agus, kini jo Papa Selo, rang bulu kaso. Lah bacarai jo lakinyo. Jadi, papanjang ka lagu nan iko dari Daan DS sairiang jo Sarok Balai. Sairiang jo lagu nan iko ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo. Pai mancaliak-caliak anak dendang sajo. Onde dair lai tibo. Nan dek Bang Agus, onde rintang bamanuang sajo, lah ranggang buah. Bang Agus dari tampuaknyo. Lah ranggang buah dari tampuaknyo kaduonyo. Alai takana jo urang Padang Karambia dulunyo. Aden nai bana jadi tukang ojeknyo, baitu bana Papa Selo. Yo, dipapanjang ka lagu nan iko dari Putra Bungsu, bapasan kabake Icin, sasudah iko tolong naiak Icin lagu nan iko, batanyo Putra Bungsu kabake Icin, Cin, nan mantan goreng sabanta ko nan apak anak nan baru kini, Cin? Bapasan Abang Agus kabake Bapak Selo sabanta ko. Oh, bapasan kabake amak nan iko kini ko ah. Oh, sabuiklah dek mak a nan katuju mak, nan sayang tetap ka Mega sajonyo mak, ka Mega surangnyo mak. Bialah kini denai, onde mandendangnyo Bang Agus dengan pasan denai samalam ko. Jikok bajadi Bang Agus, onde Mega kini baduo, gurau tigo malam. Sajo. Kecek Mega denai disuruah nyo jadi pembantu. Asa Mega bahagia, bialah denai jadi pembantunyo. Jikok dikana maso dahulu, mandakikan niang aia mato, baitu bana onde Bang Agus tajalinyo. Jadi papanjang lagu nan iko, naiaklah Mami baliak pasan Paat. Ah, iko Mak Rajab nyo ka siko taragak jo Mega babisiaknyo kabake Papi sabanta ko. Oi dek Mak Rajab, oi lai kamari, oi Pak Ir, Pak Haji, oi Papi danga malam ko. Sampai izin dari Putra Bungsu. Jadi papanjang ka lagu nan iko dari Putra Solok, sairiang jo lagu nan iko ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo. Lanjut, papanjang. Dek Bang Edi kini lai sampai. Putra Solok mampapanjang lagu nan iko. Tambah nadai. Iyo, dipapanjangkan lagu nan iko, dari Bang Yori bapasan ka bakecin. Oh, Diak, bukan ndak namuah abang papanjangkan muko, Diak. Iduik lah payah kini, Diak. Lah ka sawah karajo abang kini. Iyolah, lah. Tinggalah Bang Yori, oi karajo ka sawah. Oi nan bagurau, lai datang juo. Awak mandanga tadi, nyo awak, bia Bang Yori ka sawah, nan Icin sayang juo, kiro indak, kiro. Tan Haji Muslim nan di balakang tu nan toke, ya. Pasan Bang Yori. Kalau Abang Yori denai lai sayang, tapi Bang Yori yang tak sayang, oi ka ambo. Kalau Haji Muslim ka dikatokan, onde mancaliak urang muo, baitu bana Bang Yori denai bakato. Perbedaan BS lai tampak. Abang Dedi Putra Solo lai ado. Oi, palabuhan batambah rancak, izin balayia nan alun ado, baitu bana sorok balai denai bakato. Iyo, dipapanjangkan lagu nan iko dari Putra Solo. Cubo tikam dek kamanakan agak sanabuh lagu nan iko. Oi nan dek mama, denai Putra Solo jo Bang Dedi. Bana kini saduduaknyo. Oi, kok dibaco sayang dunsanak diharo, sayang katiko awak lai bapitih sajo. Alah ka sawah apak den Onde Yori, lai ko basapangkua tajam-tajam, di ma indak rusak mamak di dalam ati. Bapasan Putra Solok sabanta ko kabake Bang Dedi. Oh, nakan, ndak mode itu bana sipaik mamak doh kamanakan. Pasan Putra Solok sabanta ko. Kalau nyo sipaik mamak, gayo indak mode itu, hanyo ka mamak, untuang ega-ega sarahkan. Bapasan kabake Bang Yori, cek. Oh, kawan, lah bajadi jo Mak Mega ko tu, dek lah maimbau apaknyo ka Bang Yori, ka kawan, ka Bang Yori. Lah maimbau apaknyo. Bang Yori? Oh, kawan. Lah boji den bajawak jo nan ketek-ketek ko. sajo den yo. Bialah nan tuo-tuo. Kami jo padi satangkai. Makin marisi, makin marunduak. Ha. Tu jo Mak Erni, tu dek bapaknyo itu. Ha. Jo amaknyo. Lanjut, Nak. Ayo. Pasan ka Bang Agus, cek. Oh, kawan, kalau lai kawan awak ko dapat mega, ya, aman tu mah, kawan. Hanyo ka Mama untuang kini nan sarahkan. Dek mode ko bana malam nangko. Oi ko Apak Yori, Papa Selo ka dikatokan, nyo lah tarobah onde jo nan mudo-mudo. Oh, kawan, pasan cek ka kawan. Kawan dongan den. Buruak-buruaknyo uju-uju. Rancak nan tuo. Joleh pulo. Ambiaklah dek kawan, sado piliah nan katuju. Kok nyampang abang Apak Yori, pulang ka Batu Balang, Abang Agus tapaso pindah. Rumah awak ciek lai. Kok nyampang amak talengah, beko ka bulakang, icak-icak buto. Apak denai nyo masuak ka biliak. Pasan awak ka Mega ciek. Oh, nak. Kalau tipak diri urang tuo ko, nak, dibimbiang ka jalan nan elok, tu lah salah, nak, tu. Istighfarlah, nak. Lanjut. Istighfarlah, nak. Kalau lai sapadan, apak oi jo amak, mungkin iyo mambimbiang ka nan elok, onde oi tu oi agaknyo. Oi, nan ega camehkan, kok sabujang dapek apak, ndak takao dek ega mamanggia apak doh. Oi, sapangkek untuak anak amaknyo dipalakiannyo. Indak ado zamannyo mode itu di Batu Balang doh, Bang Yori. Oi, sapangkek nak bujang, oi, nak bujang hama, indak ka mungkin ka jadi, oi, lakinyo mamak, oi. Ah, pasan ka Mega ciek. Itulah salah Mega tu. Nyo kalau cinta ko tak pandang umur, Mega. Iyolah, boji den manculik nan mudo-mudo, ya. Bialah nan tuo dek den. Barobuklah Papa Selo, Bang Agus, ka nan mudo-mudo. Haji Muslim bagai. Daan PS. Ambiaklah nan mudo-mudo tu. Den mati raso den mancaliak nan di pentas ko kini ah. Ndak picayo ega Papa Selo, iko contohnyo nan mati raso. Onde ko baduo jo ega, alun tantu ka mati rasonyo, Bang Agus. Papa Selo. Oh, Mega. Samo awaknyo Mega. Ndak lo picayo awak doh. Ah, tu ah. Inyo mangecek cako ka manjadi apak Mega, mati raso mancaliak di pentas ko. Matonyo indak ado baraliah dari Icin dari tadi tu. Ah, ka Icin sajo madok dari tadi. Mungkin sajam umua. Ah, ya. Bang Dedi. Apa pasal? Oh, kamanakan. Rancaklah nan bujang lai kamanakan. Oh, kamanakan, rancak nan bujang. Ya. Pasan Haji Muslim, oh, Yori. Iyo, rancak nan tuo-tuo. Nu mudo tu dipakicuah hanyo si awaknyo. Pasan Haji Muslim. Curhat Haji Muslim. Iyo. Itu nasib Haji Muslim. Onde tu kini ko, onde lah kanai. Kicuahnyo dek anak denda. Oi, tua ega mama, indak baa doh nan bujang, kalau untuak Ama Erni, ndak mungkin doh jo nan mudo. Mamak kan tahu kamanakan mamak di Batu Balang, Bang Yori. Padusi se badagok-badagok tu badannyo. Onde ko nyampang, amaknyo balaki jo nan bujang. Mungkin tiok ari kanai lampang. Oi, nan dek pair jan mode tu manuang kini. Mungkin ka besti gaya di pangananyo. Onde dek mamak dangakan kini. Baa dek kini ko pulo mamak tibo di siko. Jalan ni, ya. Dek lah panjang ka lagu nan iko. Oke, tongkek kandak berikutnyo dari Bang Mancun, online jo Dea, lagunyo Muluik Manih Ati Babiso. Selamat bergabung semua. Selamat bergabung di channel Saluang Minang. Lokasi Payakumbuh. Payakumbuh, Sumatera Barat, merapat, merapat. Bapasan nah tembak kabake Bang Agus. Kok iyo Bang Yori jo Mak Mega, Bang Agus? Ah, tolong imbau mintuo kabake Bang Yori dek Bang Agus. Dajon Jago Merah, selamat datang dari Tembak. Iyo bakana one samo dibari. Oh, dek Bang Yori, Bang Agus, Papa Selo ado. Oh. Iyo, bapanjang 10 taun ka lagu nan iko dari Dajon Jago Merah. Sairiang jo lagu nan iko, ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo, bapasan Dajon, iyo rancak-rancak anak dendang Mega kini ko. Ah, 15 ton dipapanjang. Oh, dipapanjang dari Bang Mancun. Naiak dia baliak, baliak. Ya. Op. Pasan ka Bang Dedi jo Putra Solok, cek. Oh, Bang Dedi, tambah rancak Ira Napa dicaliak, caliak nak, Bang Dedi. Iyo, Bang Dedi. Kok kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Dari Tembak. Pasan Bang Yori ka Uda, cek, oh, Dajon. Ah, lai ndak kabua mato tu, Dajon. Malam ko taba badak, Dajon. Siang pirok sado tu mah, Dajon. Pasan Bang Yori. Bapasan Bang Dedi kabake Tembak, kok rancak bana indak punyo awak doh Tembak. Ah. Yo lo. Nan ka dicari cinta nan suci, datangnyo cinta karano budi. Rayu marayu, mula batamu. Op. Pasan ka Dajon, cek. Baa nan Dajon kecek adiak santa ko? Lai sapandapek awak indak? Tolong jawek dek Dajon. Kok kato mintak dijawek, yang mintak disambuik. Op. Ya. Kalau dek Dajon, oh, yo, Bang Yori, mungkin dek lah tuo, mungkin gaknyo, mato dek lah agak kabua, yo rancak sado nampak dek Dajon baa lai. Rancak-rancak nak dendang Mega. Op. Pasan Tembak ka Daan PS, cek. Ndak ado nan nampak, nan ka diturunan Daan. Ndak ado bana. Nadia Sipingai, amaknyo kan ado di siko, Apom. Dair, ka muko je lah, Dair. Kok ndak ado bana urang Pasaman. Pasan Tembak. Berikan dek Mega dulu dari Dajon, berikan dek Mega dulu, baru tikam dek Apom. Nan ka dicari laki bapitih, kok tak bapitih, urang babini. Rayu marayu kanti, mulo batamu, itu namonyo. Iyo, dipapanjang lagu nan iko dari Daan PS, bapasan kabake Tembak. Nan Daan sabananyo ka siko kan mancaliak Mega, tapi baa lah Mega manakua sajo dari tadinyo. Dipapanjang dari Kanti. Naiak Ega baliak. Lanjut. Oi, PC Yosia, oi, Bang Agus kini, tolong matian onde samalam ko. Sakali batamu, sakali mamandang, ika jan abang ota-ota, lamak pulo mandanga guraunyo. Tajam mato Ega. Jadi bapanjang baliak ka lagu nan iko dari Bang Mancun, naiaklah kanti baliak. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Bang Agus. Ndak ado pece-pece doh, Ga. Scroll-scroll TikTok. Lah nelpon pulo Ica, Bang. Ica nelpon, Bang. Ndak ado doh, Ga. Oh, scroll-scroll je, Ga. Video-video tu. Ega tu salah, cik. Jan curiga-curiga, eh. Oh, Bang Agus. Ndak buliah awak baduto tu doh, Bang Agus. Lah jaleh Tata Janeta video call santa ko, tembak buka coki. Alah, lah. Ya, jadi tak mata-mata tembak lah kamera. Ah, sabanta, Dair. Bang Agus. Pasan dari Dair. Oh, Bang Agus. Oh, iko pamainan kawan kironyo ya. Baru tahu awak, baru. Ya. Nan di siko iko. Iya. Kalau nan di siko Pair, oi, oi, ko, kalau di nan lain-lain yo, Ega ndak tahu. Baduto juo Bang Agus, abang kini ko. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Bang Andi, dari Daan PS. Bapasan Daan PS, iyo ndak mungkin Daan ka Mega ko mungkin ko doh. Mandanga pasan Bang Yori tadi, sado yang datang ka siko lah ka Mega sajo madok nampaknyo. Bang Agus. Pasan Bang Agus, Mega, ndak talok dek Bang Agus baurusan jo laki urang tu doh. Yo, bini urang tu doh. Lakinyo urang Banten. Ha, ndak talok dek Bang Agus doh, Mega. Pasan ka Daan PS dari Bang Yori. Tu lah kabua mato urang tu berarti tu Daan PS. Oh, Daan PS. Kalau awak bagalanggang, duo kali aja iko dapek dek awak. Tapi awak lah sadar awak. Bialah nan tuo-tuo dek awak. Ndak banyak tingkah e doh. Lanjut. Oi, jan maota juo, Bang Yori kini, kapatang ko nampak dek Ega jo nan mudo-mudo, bagoncengnyo gadang badannyo. Oi, mande ombengnyo tu bana, Bang Yori manggilo. Ondekan lai ndak samulus, iko bana urangnyo doh. Pasan ka Ega sih. Awak dek punyo perasaan, Ga? Kalau urang koneh ati tu, tu harus kito baleh dengan kebaikan. Tapi kalau awak mancaliak anak dendang kini ko, mati raso. Kecuali Ama Erni, Ama Ega. Kecuali Erni keceknyo. Salamaik datang onde Bang Rudi. Hoi, jodoh jona bana saduduaknyo Bang Anto. Baduto juo Bang Agus kini. Hoi, mato Ega nan duo mato urang banyak. Oi, kato abang, oi, indak ka Ega. Bapasan Abang Agus, Ga, indak picayo Ega jo abang doh. Ka Bang caliakan, oh, chat kami jo inyo ka Ega. Dari Dayan Patikawa dipapanjang ka lagu nan iko, sairiang jo lagu nan iko, ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo. Oi abang mancun bakandak lagu, oi, mandanganyo oi di udaro. Up. Iyo, dipapanjang ka lagu nan iko dari Bang Yori, tolong pindahan mikro, sakik kapalo den mandanganyo. Naiak. Urang ma? Bini Haji Muslim. Ah, kalau lai maraso sayang ka Mega nyo, naiak lah nyo liak sudah ko, ha, nak tahu. Ambek cah lu, pasan daan BS. Naiak Mega baliak rekam dek urang rumah Haji Muslim ko. Ah, nan daan, iyo, nan daan lah basuonyo Mega, iyo gurau daan, iyo sampai di sikonyo, tapi manjalang pulang dengan suaro Mega saketek lu. Tumbuak ginjang. Da Malano. Da Datuak Sati. Oh, Bang Agus. Lai ndak baa pindahan mikro dek Bang Yori ko, Bang Agus? Tolong jawek dek Bang Agus teh. Kalau lai sayang ka Mega, tu pasan Bang Yori tadi, ah, naiak lah nyo liak. Ha. Panjang ka muko liak. Iyo, dipapanjang ka lagu nan iko dari Bang Agus, iyo naiak jo lah Mega baliak di lagu nan iko. Lanjut, DJ. Es, ndek ka naiak lah baliak, Bang. Bapasan Bang Yori kabake kawan den Patikawa. Den sakik kapalo den mandangan nan sorang ko badendang ah. Kalau nan kawan baa, batanyo den ka Patikawa. Kok ndak, pindahanlah ka urang rumah Haji Muslim ko. Tolong papanjang teh Haji Muslim. Kalau urang rumah awak ka naiak tu, Bang Anto. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Bang Rudi sairiang jo Bang Anto Galigo, batanyo pakai adiak nan badendang sabanta ko, ah. Sia bana namonyo adiak nan iko, baa status kini ko, baa dek sarancak ko bana nan iko ko. Yo lo lah, pasan dari Bang Rudi. Bang Simon. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Bang Simon da Malano, Bang Mul baitu pulo, Datuak Sati. Sairiang jo lagu nan iko ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo. Pasan ka Bang Rudi ciek. Iyolah. Ayo, kalau di siko Mega, rancak Mega kecek Bang Rudi. Malam kapatang Mega ndak do di siko, rikalo bana rancak kecek Bang Rudi. Pasan tembak, iyo tu Bang Rudi. Nan ma dek Bang Rudi nan sabana ko, jan diambok kasadonyo Bang Rudi. Oh, Bang Rudi, pasan Bang Yori. Kalau malam kini, iyo agak galau nampaknyo. Oh, Mega. Ya, matai dengan pesannya, ah. Ya. Kalau malam kini, Bang Rudi, ayo gak borek Mega ko malangkai ruang VIP. Iya, Bang Agus. Bapasan Abang Rudi kabake Bang Anto sabanta ko tembak. Kalau malam itu tu, itu hanyo kato-kato bagurau sajonyo tu tembak. Kalau nan malam kini, iyo dari ati Bang Rudi bana, itu pasan Bang Rudi kabake Bang Anto. Bang Agus, tolong tabahkan hatimu. Biarlah Bapak Boyan. Tapi nan ka mambaok pulang kan lai awak juo. Yalah. Baru ka marayu, onde Abang Rudi, bangato juo, oi pelopornyo. Alah mulai tabukak ciek-ciek malam kini coki. Ndak ado kato-kato, oi bagurau doh. Kalau lah ado mangecek anak rancak salain nan iko, berarti itu dari hati Bang Rudi. Oh, jan emosi kah? Jan emosi. Ya, maha bali tu. Oh, Bang Anto. Bang Rudi baitu pulo. Iyolah kabua mato. Awak mancaliak inyo babulu mato awak, wah. Naiaklah bini Haji Muslim lah tigo kali, kuah. Ah, lah limo kali bapanjang, kuah. Kok ka dinaiakan juo, urang rumah bagus, tolong impik 10.000. Lah limo kali berarti 20, 30 leh. Iyo. Tolong, tolong naiak urang rumah Haji Muslim. Sakali batamu, sakali mamandang, oh, dari basuang mangatokan kato cinto. Apokoh sabab mangko uda tasayang? Oh. Uda heran. Ah, ko Bang Yoria, ah, ko dek urang rumah awak naiak, iyo papanjang sajo ka lagu nan iko. Op, sabanta dulu, Bang Simon. Iyo papanjang juo ka lagu nan iko dari Bang Simon sasudah, oh, urang rumah, oh, Bang Haji Muslim ko, tolong naiak icin lagu nan iko, batanyo ka bakeh icin, stek ndak tibo laki ang tiki ayam, Cin? Oi sayang, aji bana nan mampapanjang. Oi, urang nan bujang mandeh nan denai cinto. Baa kok kasiah kini uda putuihkan. Oh, dek asam pitanah. Ini tradisi kita di Minang. Jadi kita bergurau, bergurau bercandanya sambil mengais sesuap, berkait dengan ini tradisi kita gurau sampai jam 3.30 di Sumatera Barat. Op. Iyo, dari Patikawa dipapanjang ka lagu nan iko, ah, lanjuik belah icin naiak lagu iko, iyo lah lamo ndak mandanga suara icin. Op. Awak nan heran, awak urang rumah Da Malano jo urang rumah Bang Dedi ko, ah. Lakinyo lai duo siko nan inyo manakua sajo. Ndak ado nan manyuruah naiak inyo doh, yo lolah lai. Jikok nyo itu Bang Simon onde ka ditanyo, oi, nan baju kuniang itu bana laki ambo. Sia namo uda nan bapasan malam ko, lupo denai onde namonyo. Patikawa. Op, Bang Yori. Ha, tu ah. Ndak jadi nyo nampak urang ka mukonyo, ndak jadi ka muko. Iyolah. Oh, Cin, aku dari Lakiang ko, dari Datuak Sati bana, panjang naiak jalan baliak. Pasan Bang Simon. Oi, Datuak Sati, kan lai datang, lai namuah dipanggia di Minro onde malam. Lai dipanggia Lee Min Ho. Oi, Uda Patik Jawa, lai nyo datang, bapapanjang lagu iko onde samalam. Up. Oh, Cin, ulang baliak nan sabanta ko, Cin, eh, jauahan mikro saketek dari muncuang tu, ndak jaleh doh ka balakang. Up. Oh, Datuak Sati. Kalau biasonyo Datuak Sati ko, kalau urang rumahnyo ko dibaoknyo turun. Contohnyo urang Laban. Pasti duduak dakek Datuak Sati. Kalau Icin ko baa ndak duduak dakek Datuak Sati, eh? Up. Pasan ka tembak, cek. Ano mancari bareh, tantulah iyo nyo duduak di atehnyo. Pasan ka tembak dari Bang Simon, Datuak Sati itu pulo jo kawan-kawan. Ano, ano cari bareh, ano. Pasan ka kawan wak, cek. Oh, Tuak, Tuak Sati. Lah tabaliak dunia, Tuak. Nan biasonyo jantan babini duo, Tuak. Kini mungkin padusi balaki duo lai, Tuak. Caliak pati kawah. Gak lain pulo madoknyo ka Icin. Jan sampai Tuak Lopen dak, Tuak? Pasan dari Bang Yori. Iyo. Pasan Datuak Sati, kalau sempat nan iko ko balaki duo, kami caraian samalam ko juo. Ha, itu pasan Datuak Sati ko. Iyo, Cin. Kalau nyo itu tembak, oi, dikatokan, oi, laki ambo Datuak Sati biaso manjapuik ka muko. Biasonyo, oi, di kalam. Oh, sabanta. Pasan ka Icin, Cin. Oh, Cin, udah dek urang pagurau, Cin, eh. Dek indak urang pagurau. Pasan Bang Agus. Kalau manjapuik ka muko, bara lah bajetnyo, Bang Agus? Kalau lai tajangkau, beko mega turunan. Pasan Bang Agus. Ayo. Pasan apak ka anak. Bara lah bajetnyo kalau manjapuik ka muko? Oi, biaso sajo, Da Yori, laki manjapuik ka muko. Oi, bininyo bana nan dibimbiangnyo. Kalau nyo itu Bang Yori, onde dibaco, oi, kasadonyo diagihannyo. Up. Bapasan Datuak Sati kabake Bang Yori, "Oh, Bang Yori, kalau ka manjapuik ka muko ka dibaco, ndak ado babori-bori doh, Bang Yori. Saikhlas awak ajo nyo. Ndak ado bajet-bajetnyo doh." Alhamdulillahirabbil alamin, pasan Mang Yori. Pasan awak ka kawan awak ciek. Kalau awak tahu bana awak nak dendang ko, ndak ado pitih ndak ka turun tio nyo leh. Cubolah kalau ndak. Kalau lai amuah pitih 5.000, malah duduak ka awak. Moh, moh. Kan lah dikatokan onde Bang Yori, babimbiang bana bajapuik ka muko. Lai talok onde dek Bang Yori, mambimbiang onde dari muko. Stop. Oh, Diak. Kalau dek abang ndak ado ndak tolok dek Diak. Cuman adiak kan maso lalu abang. Kini abang mancaliak adiak sajo bisa. Abang ndak ka bajoak-joak lai Diak, kecuali jo Amak Erni. Melanjut. Datuak Rajo Mudo, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuk. Nan denai kecek anak den, kini Bang Yori, onde Datuak sakti kabake ambo. Op. Batanyo kabake Icin ciek. Oh, Cin, iyo mantan Mang Yori, Cin. Kalau iyo mantan Mang Yori, iyo ndak talok dek Datuak Sati doh, Cin. Kalau memang iyo mantan Mang Yori, eh. Kalau jo Bang Yori Dayun, usah dilangah, baleco-leco sajo inyo malam ko. Oi, kasiah sayang, ka Datuak Sati ndak barubah, baitu bana. Oi, salamo ko, baitu bana. Oi, samalam ko, lai ko namuah dipanggia Lee Min Ho. Yo, yo, kira namo kito nyo. Di ma kampuang Siamat tu? Ambo urang rumah ambo di Luak, Luak. Rombongan Dalano Bang Simon lai datang. Oi, Putra Solok Bang Dedi, sana lai pulo. Sadang mamandang hati lai sanang. Oh, konon kok dapek onde mairiangkannyo. Eloklah ka muko dak Jong, candonyo duduak. Op. Oh, Dalano. Ndak taragak Dalano ka muko mandanga nan badendang sabanta ko? Lah mati raso bana Dalano. Op. Jajan. Iyo dipapanjangkan lagu nan iko dari Dajon Jago Merah, pasan kabake Ira. Iyo rancak bana Ira kini ko nampak dek Dajon. Lah lupo bagai Dajon tadi. Kironyo Ira napa iko kironyo. Oh, tembak. Lamuak den. Ha, saketek tu je nyo. Lamuak den. Lah, lah. Denai lai mulai pulo muak jo Dalano. Oh, baitu bana Bang Simon, denai bakato. Dek denai indak ciek alah diambiak pusiang. Nan Dalano muak jo Ira, nan Ira bitu pulo, lah muak pulo. A nan Bang Dedi baa kini ko, muak pulo jo Ira ko ndak? Iyo. Oh, tembak. Dek kami sairiang namonyo tembak, tantu Bang Dedi lah soto pulo, soto muak pulo Bang Dedi. Iyolah, alah. Abih muak lah sajo ka denai sadonyo. Oh, asanyo Dajong lai sayang juo. Oi, duduaklah Dajong kini ka muko. Oh, ndak nampak dek denai, oi, samalam. Up. Yang jilbab kuning, Ira nama, Ira, Ira napa? Pasan di ma di kiamat, Jo? Dendang sambilan, anak dendang urang rumah pun di Lubuak Aluang, Jo. Oh, anak dendang. Di Singguliang, di Lubuak Aluang. Jo, di ma? Kami akui anak dendang ko tukang ambok. Tapi urang pagurau ko lobiah lo paamboknyo leh. Ah, Bang Agus. Di ma Rita, Guru? Nyo mancet je baru. Mato-mato. Lanjut. Oi, dek Dair Daji Muslim kini. Oi, oi, dek Dayas jo Datuak Rajo Satilai pulo. Up. Dipapanjang. Yo, dipapanjang ka lagu nan iko dari Dayas jo Datuak. Sairiang jo lagu nan iko, ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo. Bagurau luak nan tuo. Pasan Bang Agus. Mega, jan didongan lo Yori tu lai. Apak Mega tu kan ulek bulu tu. Di hati Bang Agus tetap Mega surang sajo. Ndak ado nan lain doh, ndak ado cet-cet doh. Nek galeh. Up. Masih dipapanjang lagu nan iko dari Haji Muslim, naiaklah Ira baliak lagu nan iko, pasan Haji Muslim. Dek Dair Daji Muslim kamari, oi, nan dek Dayas lai baduo. Batanyo kini ka Dair malam kini, oh, nan kapatang apo lah udah baiak candonyo. Jadi papanjang ka lagu nan iko dari Damalano, tolong pindahlah mikro dari Pacai ko. Lah muak deh mandanganyo. Lola. Cukuik anak sakali lai Bang Simon ka muko. Oh, manyabuik ampulo muak ka denai nangko. Bulian ka cukuik Bang Yul kasadonyo. Oh, iyo dinanti jawek Bang Simon malam ko. Bisa, Jo, bisa, bisa. Ibu panjang lagu nan iko dari Damalano, tolong naiak ka Tidiang Bare. Baco chat tu ko lewat pesan gitu. Sabana dek Bang Yori, ega katuju, tapi cacek-caceknyo, cacek pario. Nah, itu nan sabananyo tu. Bapasan Bang Yul kabake Ira, cek. Ira, Mak Malano tu nyo banci mancaliak Ira, muak mancaliak Ira, keceknyo tu, eh. Eh, dek Ira ndak turun tu mah. Cubolah turun ko, ndak ado nyo muak tu doh mah. Dah, Jan? Oh, Mega, pasan aja. Pado pasa kanai ambok ajo dek urang, Mega, duduak ajo Dajan balakang tu. Alah. Oh, Dajon. Tu sapandapek kito deh. Sabonanyo samo kito. Kalau awak tengok-tengok, raso-raso ndak bisa nyo lewat dari meja muko ko, dari meja VIP ko. Awak pun ndak tahu doh. Pasan ka Tok Malano, cek. Oh, Mak. Kamanakan tahu, Mak. Baa gurau Amak. Amak ndak ka bisa gai malupoan Ira doh. Nakan urang ka tukua ko, Mak. Au. Pasan dari Bang Anto Galego sairiang jo Bang Rudi, Mega baguraukan mancari pitih. Duduak di balakangnyo beko, ah, dapek ko. Pasan Bang Anto jo Bang Rudi. Oh, kamanakan, jan jadi ulek bulu jo lai karajo di siko ndak? Ah. Op. Pasan ka meja VIP, cek. Ah, lai ka bisa Mega ko taruih ka balakang atau stop sampai di meja VIP sajonyo? Dari tembak, oh, ka Patikawa, baa pulo? Lah nio pulo. Acara gurau sajo, gurau sambia mancari pitih jo. Op. Oh, Mak, bukan awak jadi ulek bulu, Mak. Awak pandang awak inok-inokan, Mak, eh. Hati Mega ko kini galau. Nyo nak ka balakang. Wak manyampaian pasannyo. Kalau lai main tigo lai, pailah ka balakang. Kalau solai, mungko se lah. Kato urang Batu Balang. Jan bacarito je lai. Ati onta lah nak turun ni. Ah? Itulah tantalang ambo nan batiru namo tu. Eh, sunat mambu dari ateh ka bawah tu. Dek ado nan bagak. Awak baliak lai ka sawah, suak. Kalau Patikawa. Pasan ka tembak, cek, kalau awak kamari, oh, ingin mandanga suaro nan lah lamo indak didanga. Ah, ya. Ah, nan ciek lai pulo ingin manengok wajah Bang Riki, lah lamo ndak basuo jo Bang Riki. Ah, ya. Sairiang jo lagu nan iko, mohon maaf kasadonyo, awak izin pamit dulu pulang. Terima kasih banyak, Patikawa. Selamat jalan, selamat sampai tujuan. Oi, Amak Denai, oi, ado di siko, Bang Yori cako ulek bulu, lai liah sajo dayuang. Kan lah tau abang, Ega kini ko ka turun, Ega ndak mamantang, siapo ado di siko. Onde sajak dulunyo, kalau abang Anto bantuak baru kenal jo Megalodora. Dek lado abang bebeb bagai digurau ko. Kok tahu ni denai Bang Anto model ko parangai abang, indak buliah abang, oi bagurau lai. Oi dah Datuak Rajo Mudo bagurau, ha, lah lamo indak basuo. Pasan ka anak dendang, cek. Bukan awak ko jadi ulek bulu. Kito dek lai banyak siko kini ko, ah. Kok turun mega, turunan sodo. Pasan Pak John kabake Mega. Kalau anak dendang ko otanyo gadang. Ah, nan pagurau labiah lo gadang otanyo lai. Kok tukang ota Bang Anto kanai ota lah biaso. Apolagi Bang Rudi, nyo lah paham sajo. Kalau nyo dah Joni ko, oi jago merah, api merah, nyo dek uni denai. Dipapanjangkan lagu nan iko, sasudah Mega tolong tikam dek Ira napa lagu nan iko, dosan dari Taja. Panjang, ah. Ah, Ira kok namo turun duduak dakek Dajon, turunlah ka bawah. Dajon ka pulang lai. Naik sana dulu. Awak Dajon ai jarang basuo. Oh, jan bagadeh pulo nak pulang kini. Lain. Oh, Dajon. Kalau itu yang mendukung adiak tu. Ira, turunlah Ira. Itulah tu urang tu. Mega kok turun, turunlah, singgo meja VIP jadi juo. Awak ambok posan aja nyo ko. Kalau di Uda ndak perlu nak dendang. Lanjut. Oh, Ira. Uda den di balakang duduak, turunlah. Ira mintak duduak di muko nan nampak dek Ira, bia diturun dek Ira bitu, ah. Icin kok turun, nyo dijapuik dek Tuk Sati baru mau turun ceknyo. Oh. Ira. Ah, Ira sajak tahun 70 awak kenal, ndak je tahu je Dajon, baa Dajon. Ah, Mega kok turun-turun lah.